Helo, enw fi di Gwen a dwi yn mynd I mewn i'r drydedd flwyddyn yn astudio Milfeddygaeth yng Ngholeg Caergrawnt. Dwi'n dod o ochr y Dimbech ger Llanefydd a nes I fynd I ysgol Gwan Clwyd I wneud fel lefel A. Nes I astudio mathemateg, bioleg, cemeg, cerdd a bac wrth gwrs fel Pynciau lefel A. A nes I ddewis Milfeddygaeth oherwydd y gennau allu reit dda yn y pynciau STEM, y clasur o hoffi anifeiliaid. A hefyd o'n i'n offi'r syniad o gael swydd fysa yn galluogi fi weithio tu allan dros rhan fwy o'r amser a bod yna gymaint o amrywiad yn y swydd a o'n i'n rili licio'r syniad yna. So nes I ddewis Caergrawnt oherwydd nes I fynd ar gwrs VetCam, sef ymwydyn 11, nes I fynd I aros yng Nghaergrawnt am tua 2-3 diwrnod I weld y vet school a I just gweld y basics o sut oedd yn gweithio a nes I rili mwynhau, so nes I benderfynu ceisio ar gyfer Caergrawnt. So bach mwy am y cwrs yng Nghaergrawnt, mae yna 70 ohonyn ni yn y flwyddyn fel arfer, sy'n eitha bach I gymaru efo prifysgolion eraill. Da ni'n cael darlithoedd, sesiynau lab, animal handling sessions, supervisions, sef pethau unigryw ar gyfer Caergrawnt, sef grwpiau bach, sef 20 bobl, a da chi'n efo darlithydd neu rhyw fath o person academaidd sy'n deall y pwnc a sy'n mynd mewn i'r pwnc yn lot mwy dofyn a I lot mwy o fanylder. Dwi'n licio'r cwrs yng Nghaergrawnt oherwydd un eiliad ydych chi mewn supervision yn mynd yn rili ddefn I mewn I mecanweithiau genetics mewn cell neu rhywbeth ag yr eiliad arall ydych chi allan mewn cae yn cael eich asesu ar sut I dylu dafod drosodd a dwi'n rili licio'r agwedd yna'r cwrs. A dwi'n Ngholeg Cle, so yn Cle maen nhw'n cymryd 4-ish milfeddyg bob blwyddyn am hyn amrywio rhwng coleg I goleg, so mae Girton sy'n agos i'r vet school, maen nhw'n cymryd 10 vet bob blwyddyn ond dydy colegau enghraifft Kings ddim hyd yn cynnig y cwrs, so mae'n amrywio'n fawr iawn. Bach mwy am strwyth i'r cwrs, so yn blwyddyn 1 a 2, da chi yn dysgu sut mae pethau'n gweithio o fewn corff a yn yr anifeiliaid domestig, basically, so o fatha gwartheg I cŵn. A hefyd da chi'n dysgu sut maen nhw'n dechrau mynd yn wrong yn yr ail flwyddyn a mecanweithiau cyffurie. Yn y drydedd flwyddyn, mae'n hollol wahanol yng Nghaergrawnt I unrhyw brifysgol arall, so mae rhaid I chi intercalateio yn y cwrs. So, yn y drydedd flwyddyn, da chi yn gwneud unrhyw bwnc da chi isio mewn gwirionedd. So, dwi wedi dewis gwneud zoleg, ond o'n I rili eisiau gwneud genetics hefyd. O'n I methu penderfynu, ond dyna diwedd nes I fynd am zoleg, ond mae rhai o ffrindiau fi'n gwneud peiriannu, mae bobl sy'n gwneud fatha neuroscience, so mae'n amrywiad masif o be fedrwch chi'n gwneud, a dwi'n rili licio y ffaith bod ni'n cael rhyw fath o flwyddyn off Milfeddygaeth a just cael cyfle I ymchwilio mewn I pwnc da chi'n rili mwynhau. Mae'r drydedd flwyddyn fel pwnc gwahanol wedi rhoi lot mwy gyfleoedd hefyd. Enghraifft, o'n I bai am Covid, fysa fi ar y ffordd I Panama I wneud gwaith ymchwil yn y jungle ar hyn o bryd, so mae'n gyfleoedd amazing o gael trydydd flwyddyn yn ei pwnc gwahanol. A da chi hefyd yn cael gradd BA yn y pwnc da chi'n gwneud yn y trydydd flwyddyn ar ôl 3 mlynedd. So, enghraifft, fyddai'n graddio blwyddyn nesaf efo gradd mewn zoleg gyntaf, a wedyn fyddai'n cario ymlaen I y 4edd flwyddyn, 5ed a 6ed. A oherwydd mae'r trydydd flwyddyn yma yn Caergrawnt, mae'r cwrs yn 6 mlynedd yn lle 5 herwydd ydych chi'n cael blwyddyn ychwanegol o pwnc gwahanol. So, mae'n 6 mlynedd. A wedyn, ar ôl y drydedd flwyddyn, ydych chi'n mynd i'r 4edd, 5ed a 6ed sy'n eitha tebyg. Maen nhw'n lot mwy clinigol a lot mwy fatha relevant. Ydych chi'n deall fatha
pam nath chi ddysgu gyd o'r mecan weithio yma yn blwyddyn 1 a 2. A wedyn, yn 6 blwyddyn, mae o just yn clinical rotations, does o ddim darlithoedd na yn byd fel e. So mae'n fatha prepare chi'n andros o dda ar gyfer gwaith fel milfeddyg. So, fel dwi wedi deud yn barod, mae'r cwrs milfeddygaeth yng Caergrawnt yn wahanol i brifysgolion eraill, oherwydd, un rheswm fel dwi wedi deud, oherwydd y drydedd flwyddyn ychwanegol yma sgynnych chi, fel cyfle i wneud unrhyw beth arall. A hefyd, mae cwrs milfeddygaeth Caergrawnt yn mynd yn ddyfnach i mewn i fatha cefndir a jyst mwy o fanylder i'r gwaith da chi'n dysgu. Mae hyn yn golygu, mae'n swnio'n rhy neis ar ddechrau fel o fi chi ddealltwriaeth lot gwell, ond dwi'n meddwl bod yn bwysig i ddeall am bod nhw'n mynd gymaint dyfnach i mewn i'r pynciau. Bod o'n lot mwy o fatha content i'r cwrs, am hyn yn golygu lot mwy o waith a lot mwy o waith dysgu, yn enwedig i'r arholiadau. Ond dwi'n meddwl mi neitho fod o fydd yn y dyfodol. So, be else can I ddeud? Hefyd, mae rheswm arall mae milfeddygaeth yn wahanol yng Caergrawnt i unrhyw brifysgol arall ydy oherwydd da ni'n gorfod sgwennu traethodau. Da chi'n dod i arfer yn andros gyflym, o'n i'n ofn iawn pen nes i gorfod dechrau sgwennu traethodau, gan bod fi wedi gwneud rhan fwy o pynciau STEM yn lefel A, rhoi wedi gorfod sgwennu essay o'r math yma o blaen, ond da chi'n dod i arfer yn rili gyflym, a o fi'n poeni hefyd efo'r Gymraeg yn y brifysgol, ond unwaith eto, da chi'n dod i arfer a just ymarfer, y mwyaf o draethodau da chi'n neud, y gorau da chi'n dod allan ohonyn nhw. Hefyd, efo'r Gymraeg yn darlithoedd, nes i stryglo i gychwyn efo, oherwydd o'n just gymaint o dermau newydd, ag mae cael cefndir mwy Saesneg yn helpu chi ddeall y termau bach mwy, ond literally, oedd gynnu Google Translate yn agored a laptop fi yn y darlithoedd, neu just gofyn i ffrind be ar y ddaear mae hyn yn golygu, a sorted yn syth. So, diolch yn issue. O'n i'n poeni ar y dechrau, ond mae'n iawn. So, ia. So, chydig bach o wybodaeth am geisio ar gyfer milfeddygaeth yng Caergrawnt. Da chi'n rhoi y cais i mewn y mis Hydref, fatha fysych fel arfer yn neud ar UCAS efo personal statements a falle. A wedyn, da chi'n neud yr SAQ, sef holiadur specific i Caergrawnt, jyst eisiau bach o mwy o wybodaeth gennych chi ydy o, basically. A wedyn, da chi'n eistedd arholiad mynediad, sef yr NSAA, yr un a mae disgyblion Natural Sciences yn gorau eistedd i gael cynnig yng Caergrawnt. Bach o gyngor sy'n rhoi am yr arholiad yma ydy i beidio stresio gormod amdano fo. Herwydd nes i ddod allan yn meddwl bod fi wedi cael bob dim yn wrong, ond maen nhw jyst eisiau gweld y ffordd da chi'n trio gweithio pethau allan. Bod y cwestiynau reit anodd, dyn nhw'n gofyn am unrhyw wybodaeth newydd, da chi'n gofyn dysgu'n byd newydd o beth da chi wedi dysgu yn ysgol y barod. A maen nhw'n gofyn y cwestiynau mewn ffordd reit anodd, a mae'r amser yn eitha limited. So ni'n mynd poeni gormod, oherwydd mae pawb yn yr un sefyllfa, mae pawb wedi ffeindio fan anodd. Ond so fi'n neud papurau sydd wedi bod yn barod, so past papers, sydd ar y wefan yn barod, dwi'n meddwl. A hefyd ymarfer cwestiynau yn Saesneg, cos o'n i rioed wedi gwneud hynna blaen yn enwedig greu fatha, o'n i wedi gwneud arholiad Saesneg, ond mae gofyn cwestiynau sydd gwyddonol yn Saesneg yn hollol wahanol, so fi'n ymarfer hynna. So ar ôl eistedd arholiad, mae yna cyfweliadau, sydd fel arfer yn digwydd yn Rhagfyr, 2 gyfweliad ydyn nhw, maen nhw fel arfer syth ar ôl ei gilydd. Maen nhw'n eitha challenging, ond nes i ffeindio bod, gan bod fi wedi gwneud project back fi am pwnc oedd yn reit relevant i milfeddygaeth, nath o helpu fi lot yn yr cyfweliad. So fi'n rhoi cyngor eto i ddeud, i trio wneud project back chi mor relevant as chi'n gallu i milfeddygaeth. So pwnc sy'n fatha relevant at heddiw, fatha un o problemau neu rhywbeth yn y byd milfeddygaeth. Ond diolch yn gorfod bod rhy complicated, nes i wneud yn fi ar TB. Ond so fi'n trio wneud mor relevant as da chi'n gallu, cos da chi'n gweld pryd wneud yna helpu chi.
So, ar ôl hynny gyd, wneith y coleg benderfynu os dyn nhw'n mynd i roi cynnig i chi neu ddim. Dych chi fel arfer yn clywed ym mis Ionawr os ydych gennych chi cynnig. A wedyn, ar gyfer coleg cle, dych chi angen pynciau bioleg, cemeg a maths neu ffiseg. So dyn nhw'n cyfri'r bac fel arfer, a nhw'n nhw'n cyfri'r cerdd nes i wneud, achos yn amlwg, dydy hynny ddim really yn relevant iawn i milfeddygaeth. Ond mae y graddau ydych chi angen yn amrywio o bob coleg i coleg. Dwi'n meddwl, ar gyfer cle flwyddyn si trio, chi'n gorau cael A seren A seren a 2A, ond oedd rei coleg yn gofyn am 2 A seren ag A. So, yndi, mae yn amrywio. Da chi hefyd, yn ystod yr proses o geisio, yn gorau geisio am goleg specific, so da chi'n neud y cais trwy'r coleg. So, nes i geisio am cle, a nes i fod yn lwcus iawn o gael i mewn i cle. Ond mae'n lot o wybodaeth am ceisio i colegau allan ar wefan Caergrawnt, a dwi'n siŵr bod gen Cymdeithas Mabinogi lot o fideos yn egluro o hefyd. Cwbl o tips gen i. Just cyn ceisio milfeddygaeth, just wneud siŵr bod gennych chi ddigon o brofiad gwaith, oherwydd fel chi'n gwybod, os ydych chi'n ceisio, mae rhan fwy o brifysgolion yn gofyn am 10 wsos, wel, mae Lerpwl, dwi'n meddwl sydd yr mwyaf, maen nhw'n gofyn am 10 wsos o brofiad gwaith cyn i chi hyd yn oed ceisio. So, ond sy'n fi'n deud, mae'r profiad yma yn ddefnyddiol, a mae'n helpu chi gael gwybod yn iawn beth ydych chi eisiau wneud, ac os fydd yr holl waith wertho. A hefyd, deall fod cwrs Caergrawnt yn eitha full-on. Mae'n lot o waith, a herwydd mae'n, o beth dwi'n gwybod, yn mynd mewn i lot mwy o ddyfnder a manylder yn y cwrs na y brifysgolion eraill. So, just deall bod yn eitha full-on, a bod chi angen just bod yn eitha motivated eich hunain i gario ymlaen y gwaith. Ar ôl gwneud, hefyd tip arall, ar ôl gwneud blwyddyn cyntaf ail blwyddyn, dim bod o'n fatha big deal o gwbl, ond sy fi'n deud bod, os fysa fi wedi gwneud ffiseg lefel A, fysa fo wedi helpu fi dipyn, mwy na nath mathemateg wneud, ond nes i really joio mathemateg lefel A, so dwi'n falch nes i wneud o. Ond os ydych chi yn poeni am sut ydych chi am copio yn Caergrawnt neu be bynnag, dim bod chi'n gorfod o gwbl. Mae pawb yn yr un cwch. Nath ffiseg helpu, nath un o ffrindiau fi wneud ffiseg, ac mae'n lot o fatha, mae'r cwrs yn eitha mathemategol, a fe lot o fatha hafaliadau, bethau da ni'n gorfod gwybod. Fatha, da ni'n modelu y corff mewn ffyrdd gwahanol, fatha electrical circuits a falle efo'r nerfau, a mae rei o'r hafaliadau sydd yn cael eu cynnwys yn y cwrs lefel A ffiseg yn cael ei defnyddio yn blwyddyn gyntaf ail blwyddyn yn milfeddygaeth. So, os ydych chi'n stryglo efo pethau fel yna, sy'n ni'n poeni gwbl, chos mae gennych chi gymaint o help. Ond, sy'n dweud, wrach bod ffiseg yn rhoi rhywbeth tiny upper hand iddo chi, ond, hynna mond os ydych chi'n dyddiadau mewn ffiseg, wrth gwrs. A dwi wedi sôn am efo'r Cymraeg, ydych chi'n dod i arfer reit gyflym, o'n i'n poeni, o fi Google Translate fyny weithiau, ond ydych chi'n arfer syth bin. Hefyd, os ydych chi'n stryglo efo agwedd o Gymraeg, mae darllen dros y nodadau yr darlith yn noson cyn helpu lot. Dwi'n meddwl hefyd yn ola, pethau sydd wedi hoffi gwybod cyn i fi geisio i Caergrawnt, ydy bod y cwrs yn eitha mathsy, efo lot o modelu o'r corff, a bod yna angen dealltwriaeth reit dda o hynna. Ond mae'n helpu chi ddeall sut mae'r corff gweithio mewn ffordd rili da. A mae'n prepare chi ar gyfer, os ydych chi eisiau mewn i research hefyd. So dyna pam maen nhw'n mynd mewn i gymaint o fanylder, cos maen nhw'n deud, os ydych chi eisiau mewn i research, wel, mae gennych chi fatha tools i wneud hynna wedyn. A hefyd, wrth arall fi wedi hoffi gwybod cyn trio i'r Caergrawnt ydy bod pawb yn yr un cwch. So mae pawb yn ffeindio fe'n anodd, mae pawb yn poeni am y pethau yma, ond dim chi di'r unig un. So,